Er þetta ekki bara fínasti dráttur fyrir ykkur víkinga? Jú, jú, það má svo sem alveg segja það, en ég meina við vitum að, að hérna, það ekki auðvelt að fara á Ísafjörð og vinna BA, við gerum okkur grein fyrir því. Mm, og það ekki þá raun frá því fyrir þetta, já, með hörkuleikir? Já, já, þeir eru með hörkuleið og þeim hefur gengið erfilega í fyrstöldinu og, og vilja örugglega nýta þessa keppni til að sína sig og sanna. Ha, það kom eitthvað úr eitthvað rauðið nei þegar þið komum búin að það? Já, Pjakkur hérna, sem með gjaldgerðanum okkar, hann það kvein eitthvað í honum. Ha. En þetta svona, já, fyrirfram ættu því að við náttúrulega vera sigurstranglir aðlindu eða færi að fara í undanúsli? Já, menn það bara svona þessi byggarnum að hérna, það fer eftir hvað menn eru tilbúin að leggja á sig þann dag sem þeir mæti í leikinn og, og hérna, við vonum bara að við verðum tilbúinir þegar að því kemur. Já, setjum þetta verkefni til hliða núna og einbýtt ykkur að deildina sem já, það búið ganga vel? Já, já, það búið að gera það, búið að ganga ágætlega og við erum erfiðan leik fyrir höndum á sundaginn og það, hann það sem númer 1, 2 og 3 núna. Hvernig heldur að sáleika verður blikarnir alltaf búin að vera í smá vandræðum? Það verður bara eins og aðrir leikir hjá okkur, þetta bara hörku barátta og hérna ef við náum góðan leik þá hefur við góðan séns en ef ekki þá lendum við í vesni.